My country people dem, wuna watch this video and listen, and then we go talk after. Just think about it. They had tried everything. They went to the field to recruit young men and women and train them to fight for our freedom. These are the ADF on the ground. Early in 2015, because they know that Cameroon will never negotiate with Ambazonia from a point of weakness. They left the diaspora. They went on the ground because these are patriots. These are selfless individuals. Let me bring all the other videos. You can see Benedict Kwa, Shey Kavi Wemeleng on the ground training our people. Train them, prepare them for battle. And when they train them, what happened? What did the field marshal did? What did the IG who came into Lebialem that had been liberated by the ADF, who came there, what did they do? They went around arresting ADF soldiers, claiming that they were La République. So it did not start today with the Gozang, it did not start today with the Bui. This thing had been going on long ago. So these are the ADF soldiers. Today na 24, Red Dragons e dey keep this. So wusai the people dem wey dem dey always claim say the lawyers and the teachers strike na yi born Ambazonia and their terrorism? Wusai the people dem dey wey dem dey always want you for believe say Anglophones dem be innocent, say Anglophones dem be dey just protest. It was a peaceful protest for 2016. Then now dem want you for believe say na Paul Biya out of nowhere, e just come brutalize wuna. That's what they want you to believe. My country people dem, Anglophones, especially the political elite, wey dey stand to benefit politically from any political concessions from Yaoundé, na the people dem that wey dem dey fuel Ambazonia terrorism for their political expediency. Make I tell wuna something. I have the utmost respect for Ni John Fru Ndi. The utmost. But I no go ever forgive yi for a communique wey I be see am yi write am, wey SDF dey write am. Dem dey talk about how Paul Biya declare war. Yes, wuna don listen to the warmongers, to the terrorists, ADF themselves. Dem talk am. Dem no put water for their mop. Dem tell wuna how dem be start dey gather Anglophone pikin dem go for Nigeria, go train am for 2015. But then again, the terrorism, it goes way back before that. For 1990s, in 1997, 1999, dem be don dey bomb SDO and divisional officers for Kumbo. No be today e start. Na just say we no be aware of these things dem because Cameroon dey the way wey e dey. People dey hide information from each other. Na the reality that Anglophone terrorism, no be na Paul Biya cause am. And this Anglophone elite, the political elite, dem know exactly say dem don dey try since the 1980s for get political concessions from Yaoundé. But because of their own inability for play politics, because dem be politically immature, it goes way back to when dem be do infighting for Endeley, Muna and Foncha their time, wey the British dey look at dem and dey talk say these people dem no be viable for run a country on their own. Dem must join Cameroon or join Nigeria. Na why that dem give dem only two options because of their own juvenile way for play politics and their own infighting. Now, you wan tell me say the Anglophone elites, the political elites, parliamentarians, mayors, lawyers, doctors, teachers, dem no be know say you get a wing of the SCNC and the Amba terrorists like Ayaba Cho Lucas, wey dem dey already arm Anglophones dem for attack Cameroon government? Are you telling me they did not know? Before dem be write that banner wey dem talk say only separation or federalism. What is separation? When you go to a sovereign state, you dey tell yi say you want to cut a functioning part of that country, take am away. Secessionism. That is a declaration of war. And every single one of those so-called lawyers and teachers wey dem be carry that banner, they knew exactly that, and they knew exactly what they were doing. The lawyers and teachers' so-called demonstrations and strike, it was a front. It was an excuse wey dem be don dey nurse am, dey plan am for decades. It was just the excuse the Anglophones needed in order for make your territory ungovernable as dem want am, in order for legalize armed banditry, corruption, beheadings, burying people alive, rapes, burning schools, hospitals dem, for extort money from the poor masses on the ground. That's what they've always wanted. Yes, you go see people dem today wey dem dey talk say make dem move Ayuk Tabe for Kondengui, then dialogue with yi. All dem na Amba. All of them, they want exactly the same thing wey the Amba terrorists dem want am. Exactly the same. Which is what? For legitimize the so-called Ambazonia terrorism their cause, for legitimize them, for play with them as if wuna be na equals or they get a legitimate grievance. Ambazonia terrorists have no legitimate grievance in Cameroon. None. Absolutely none. And the only solution to this terrorism is to kill them, kumkumize them till thy kingdom come. If e take we 1 million years, so be it. In 2018-19, at the peak of Amba terrorism, when they actually had leverage, when they actually had influence, because dem be get thousands of shit no wipe lass in the bush wey dem be run around, and dem be actually get some level of unity, some level of coordination, and some level of real leverage. At that time, at that peak, Cameroon government no go move them for prison for dialogue with them. Na now for 2022, October the 9th, wey dem no get no leverage, we don kiki the food and throw am. And then dem don fractionize themselves. You get 77 IG dem. And then kind by kind presidents dem. E don become a laughing stock on the national and international scene. Even within the Amba terrorists themselves, so dem dey laugh at themselves. E don become for that level wey themselves so dem see am say it's going nowhere. Dem no get the capability for recruit a single shit no wipe lass make e carry gun go for bush for 2022. All the Amba terrorists wey dem dey for bush today, dem be don pick that gun more than 2 years ago. Dem no get the capability for recruit any other person. Na that time, without any leverage, you think say Cameroon government, e go go legalize or legitimize them? E go go legalize the terrorism? It will never work. It will never work. And we cannot afford for reward bad behavior, for reward terrorists. So all the people dem wey dey waka talk say dialogue, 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 go dialogue with the terrorists dem, na Amba dem all. Be it the fact say dey so dem no like the violence. Yes, but dem get exactly the same political agenda with the Amba terrorists. Dem want for legalize and legitimize them and their so-called cause, Anglophones. Wuna be even get small sympathy for Cameroon time wey wuna be talk about marginalization before 2017. The day wey wuna pick chaka from Kradai gun fall for bush, wuna just erase all of that, because a people who cry that they don't have roads do not go about destroying roads and road construction equipment. They don't. People dem wey dey cry say dem no get schools, they don't go about burning the few schools they have. People dem wey dey cry say dem no get development and infrastructure do not come publicly on social media and record a video saying that we need to put our money together and devastate Limbe, Kumba, Bamenda, and Buea. They don't do that. It's only a people who are willing to sacrifice their own poorly educated on the ground for political expediency. It is the height of wickedness. Na the Anglophone wickedness, this wey I dey talk. And then the people dem wey dem know this to be true, and then dem go out there, dem go lie. Na the enemies of the Anglophone. You go lie, say Paul Biya declare war. You go lie about this and that and that. You go tell lies to your own people. Wuna don hear from their own mouth, right? From the horse's mouth. They have always been planning to destabilize Cameroon. That is a fact. E don backfire.